Pini Assam angbong do-an a-district along kep angdeng asatlang ke-undun star marks 75% lapen distinction mark 85% kelongdun lo kacharli a-osomar atum aphan Anundoram Barua Award pi pajirponlo. Labangso award along certificate isi lapen tangka 16,000 osomar atum a-bank account along thappilo. Sonsi pini Karbi Anglong Autonomous Council Department of Education EM Richard Tokbi atum pen chepatirpiponsi Sarsing Teron Langkung Habe Memorial Town Hall along Karbi Anglong District East pen bang 237 lapen West Karbi Anglong pen bang 108 pangrumpetsi labangso anong-e piponlo. মোৰ নাম শ্ৰী সৃজন ঘোষ। মই stenographer, IAS office Diphu. আমাৰ আজি আনন্দৰাম বৰুৱা এৱাৰ্ডৰ যিটো হেৰি আছিলে, এইটো আমাৰ 2022ত টোটেল এপ্লাই হৈছিল 10,201 জন কেণ্ডিডেট। তাৰ মাজতে 1,026 জন ফাৰ্ষ্ট ডিভিজন পালে। তাৰ মাজতে ষ্টাৰ পাইছে 178 আৰু ডিষ্টিংশ্যন পাইছে 59। এইটো আমাৰ কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্টৰ। কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্টৰ পাৰ্চেণ্টেজ হৈছে 49.92%। আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ আমাৰ এপ্লাই হৈছিলে 5,085। তাৰ মাজতে ফাৰ্ষ্ট ডিভিজন পাইছে 458, ষ্টাৰ মাৰ্ক পালে 73 আৰু ডিষ্টিংশ্যন পালে 35। ইমানখিনি। তো আজি যোনটো মানে তো 75% and above. হয়, ষ্টাৰটো হৈছে 75% এণ্ড এবভ আৰু ডিষ্টিংশ্যন হৈছে 85% and above. তো আমাৰ ইষ্ট কাৰ্বি আংলঙত কিমান ষ্টুডেণ্ট টোটেল আপোনালোকে পাব আৰু? আজি আমাৰ ইষ্ট কাৰ্বি 237 জন। ৱেষ্টত 102। ষ্টাৰ হৈছে 178 আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত আৰু ডিষ্টিংশ্যন হৈছে 59, টোটেল হৈছে 237 আৰু ৱেষ্টত হৈছে ষ্টাৰ 73, ডিষ্টিংশ্যন হৈছে 35, 108। Pi Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong pangrumpet pen aphai abangke 345 atum aphan ke aphrang ke computer si kipi non, computer adi, alar abangke non abangke cash si kipilo. 66,000 si anuttin student aphan kipilo pangrumpet pen bang 345. Chok.